Le petit soldat. Il était une fois un petit garçon qui avait reçu pour Noël une boîte de 25 petits soldats de plomb. Tous avaient été fabriqués à partir d'une seule même vieille cuillère en plomb. Le petit garçon les sortit de la boîte et les déposa un à un sur la table. Il se rendit alors compte qu'ils étaient tous exactement pareils, à l'exception d'un seul, auquel il lui manquait une jambe, car il n'y avait pas eu assez de plomb pour le terminer. Mais ce petit soldat, bien que n'ayant qu'une seule jambe, se tenait bien droit et fermement debout, comme les autres. Le petit soldat de plomb regarda autour de lui, émerveillé par la quantité de jouets qui l'entouraient. Son regard s'arrêta soudain sur la belle danseuse, posée au centre d'un merveilleux palais en papier. Le petit soldat pensa que, comme à lui, il lui manquait une jambe, alors qu'en fait, cette jambe, la petite danseuse la tenait levée juste au-dessus de sa tête. Il tomba immédiatement amoureux d'elle, mais pensa: elle vit dans un palais et moi, je ne suis qu'un pauvre petit soldat de plomb. Je n'ai encore rien à lui offrir. Le petit garçon posa son nouveau soldat de plomb sur le rebord de la fenêtre, ce dont le petit soldat fut très heureux, car il disposait ainsi d'une merveilleuse vue sur sa belle petite danseuse. On ne sut jamais si cela fut l'œuvre du petit lutin, qui jaloux jaillit de sa boîte, ou si ce fut l'œuvre du vent, mais quelle qu'en fût la raison, le pauvre petit soldat de plomb tomba et fut précipité dans le vide. Des petits garçons qui passaient par là le ramassèrent et le déposèrent sur le petit bateau de papier journal qu'ils avaient fabriqué juste avant, en vue de le faire voguer au fil de l'eau, le long du caniveau. Ils riaient heureux de voir comme le petit soldat s'éloignait peu à peu sur le bateau, au gré des flots, et s'enfonçait doucement au fond de l'eau. Alors qu'il coulait irrémédiablement au fond de l'eau, le petit soldat de plomb revoyait en rêve, le cœur rempli de tristesse, le beau visage aimé de la douce danseuse. C'est alors qu'un poisson l'avala, et c'est ainsi que notre courageux petit soldat de plomb, toujours bien droit, ne lâchant jamais son fusil et sans digner des yeux, parcourut le monde prisonnier du ventre d'un poisson. Mais un beau jour, le poisson cessa de nager, et le petit soldat de plomb vit s'ouvrir devant lui un grand rayon de lumière, tandis que quelqu'un s'exclamait: « Oh, le petit soldat de plomb !» Et c'est ainsi que le petit soldat de plomb se retrouva entre les mains d'une cuisinière qui venait de l'extraire du ventre du poisson, qui avait été pêché puis vendu au marché. La cuisinière nettoya le petit soldat de plomb, qu'elle déposa ensuite sur une étagère en compagnie de tous les autres jouets de la maison. Et quelle ne fut pas sa surprise lorsque le petit soldat de plomb vit poser sur la table les 24 soldats de plomb, le petit lutin sortant de sa boîte et sa douce danseuse, la jambe levée, face à son merveilleux château de papier. Il se trouvait dans la même chambre que celle dans laquelle il était arrivé en ce lointain et merveilleux jour de Noël. Mais la joie de notre petit soldat de plomb ne dura guère longtemps, car tout à coup il se retrouva prisonnier des flammes, et une fois de plus, nul ne sut si ce fut le petit lutin sortant de sa boîte à surprise, ou les enfants de la maison qui jouaient dans la chambre à ce moment-là. Mais le petit soldat de plomb se retrouva projeté dans l'âtre de la cheminée. Le petit soldat de plomb vit une larme de papier glisser le long de la joue de la belle danseuse. C'est alors qu'une rafale de vent, soufflant de la fenêtre ouverte, fit voler la petite danseuse jusqu'à la cheminée, et la déposa juste à côté du petit soldat de plomb. Tous deux pensèrent que la chaleur qu'ils ressentaient n'était qu'autre que la chaleur de l'amour intense qui unissait leurs deux cœurs. Au matin du jour suivant, dans le foyer de la cheminée déjà éteinte, on pouvait voir l'étoile qui autrefois ornait les cheveux de la petite danseuse, doucement posée sur un petit cœur de plomb.